Ab, cas kho siab tag npaum no, tshuab nplooj si seb. Yog, ces koj yog tsis txawj nqa dej tuaj thiab, twb xav los kav ib tav su no los nqis dej kawg nkaus li thiab, haus qhov dej tso. Tuav dej. Me no, wb ob leeg los twb ua teb tsis muaj chaw mus li ces koj mus nrhiav ib tug nyab los pab wb os. Muam, yeej xav lawm hais tias tshuav wb ob leeg xwb thiab liaj teb no los wb twb ua tau npaum no xyoo tsis pom ua qig li cas thiab no ces yeej xav lawm hais tias cia mus nrhiav seb puas muaj ib tug hluas nkauj twg haum siab zoo ua nyab no ces coj los pab wb thiab no tiag. Yog koj hais li koj lawm no los cia kuv mam mus nrhiav seb puas muaj leej twg haum siab mam coj los pab wb os. Ces kuv mus ntej koj mam lawv qab los. Koj mus ntej nram tsev tso, kuv muab qhov no khaws pav kiag tsuag tsuag no ces kuv ho mam lawv qab los. Lawv qab no nag hmo yog nyuj nkag no tod los ua cas, cov no los cas tsis tseev nyuj kiag li thiab lauj. Tej kev no cas fab tau npaum no lauj. Sab kub dhau, sab dhau, muab so ib pliag tso. Qhov no tau no kom zoo zog thiaj li zoo zaum seb, cas nyob toj siab no mas zaum thiaj li tau phem tag npaum lauj. Nqis dej thiab nqa dej haus tso. Cas muab tshiab peb caug los noj tag, tav ntuj no es tsis muaj leej twg, tsis muaj ib tug hluas nraug nyob qhov twg tuaj nrog yus tham li ne. Kho siab ua luaj li, sim hais ib zaj tus txhiaj seb. Niam yau, cas leej niam leej txiv twb txawm yug los nim yug tau me ntxhais nkaus xwb, tus tsis zoo nkaus es tsis loj tsis siab es twb tsis muaj ib tug me txiv leej. Ho tus twg los xav los ntsia os. Ab, cas hais kwv txhiaj tag los zoo nkaus daus tsis tau lub siab kaj li ces kav liam seb. Ab, ces hnub no tshav kub luaj es yus lub neej txom nyem no es cas niam muaj niam yug, niam tsis muaj niam txiv hlub, yus lub neej los cas tseem loj hlob nyob rau pem teb no xwb. Yug tau ib lus muag los ua cas tus nus los yuav ruam luaj, tsis txawj mus nrhiav nyab los pab yus li. Liaj teb ntau tag npaum no tsuas muaj yus tib leeg niaj hnub ua liaj ua teb nkaus xwb. Kho siab luaj li no. Mus de, kav liam, mus de dej tsis tau ces coj pem pub npua. De tseg ces yuav pais pub npua ntshe ua teb qheb plab heev. Yog los mus no xwb, pais de rab nram ntxiv seb pos laib npaum cas ntxiv. Hnub ib muam hais li ntawd rau kuv no, zoo li no xwb yog mus nrhiav qhov twg thiaj tau txiv paub hluas nkauj lauj. Ces los koj pheej ua tsi koj na? Hnub ib koj hais ntawd rau kuv no ces kuv tseem xav hais tias yuav ua li cas no tiag. Es yog ntawd koj nrhiav puas tau hluas nkauj li? Twb yog kuv tseem xav hais tias yuav mus yuav cas thiaj tau tus nyab zoo no. Tsam kuv lam tau lam yuav ces yuav tau tus nyab tsis hlub wb ces thaum ntawd wb hais tsis muaj chaw nyob. Yeej yog li koj hais thiab mas. Kav liam, yus neeg txom nyem ces yus mus xaiv tus kom txom nyem phim yus xwb los thiaj los txog los thiaj hlub yus. Ua li ntawd cia mam li ua li koj hais. Li ntawd ces muab ces kuv peb pub npua. Ua li ntawd. Ub, pom ntses no tsis tau tuaj li. Ub, pom ntses no fab kawg li thiab. Ub, cas muaj tus hluas nkauj los txog ntawd thiab ne? Mus dab tsi los ne? Ub, sim nrog tus hluas nkauj ntawd tham saib. Es koj tuaj mus ua teb ib leeg xwb los? Es koj tuaj mus dab tsi na? Twb yog kuv tuaj xauj lub nyuag pas ntses no, seb tau ntev no tsis tau tuaj lawm, tuaj xauj pas ntses xwb os. Los, ces li ntawd kuv pais os. Mam sib ntsib dua. Tsis nco qab nug hluas nkauj npe thiab ne. Tos tso tus muam. Tsis nco qab nug koj lub npe lawm, koj lub npe hu li cas thiab koj yog xeem Hmoob dab tsi os? Kuv yog, kuv hu Nkauj Iab no, xeem Hmoob Lis. Los, zoo siab kuv tau paub koj. Zoo siab yom, es koj ne? Kuv hu ua Daus xeem Yaj. Los, ces ua tsaug tau paub koj thiab os. Li ntawd. Nkauj Iab, qhov kuv yaum koj tuaj ua si no ces twb yog kuv coj koj tuaj saib peb lub pas ntses no. Los, zoo kawg mas Daus. Nej lub pas ntses no dav kawg. Ces wb mus zaum ntawd mam sib tham. Zaum no xwb yom. Ub, Daus, nej cov ntses coob coob xwb yom? Kuj muaj ob peb nyuag tug thiab los mas. Coob kawg li os. Nkauj Iab, koj tuaj nrog kuv ncig ua si li no es koj ho puas yuav muaj kev lom zem thiab na los? Muaj mas, nrog koj tuaj ua si no ces lom zem tshaj plaws li os. Los, Nkauj Iab, kuv hais ib lo rau koj, koj ho puas xav li cas? Tsis xav cas, koj tsuas hais los mas. Nkauj Iab, kuv xav hais tias ib hnub laus zuj zus lawm es yog koj tsis xav li cas no, kuv tuaj coj koj mus nrog kuv nyob no. Tos kawg, seb koj puas hais tiag xwb. Nkauj Iab, hais tsis hais tiag xwb los mas, vim rau qhov hais tias yus ua neeg nyob ib hnub laus zuj zus lawm xwb. Yog li ntawd kuv thiaj xav hais tias yuav nrhiav poj nrhiav sev, es kuv thiaj hais rau koj hais tias yog koj kam no ces kuv yuav tuaj yuav koj mus nrog kuv nyob no. Koj mas Daus, ntshe tsam lwm hnub koj tsis hlub kuv xwb os. Nkauj Iab, hais txog ntawm txoj kev sib hlub, koj tsis txhob poob siab mas. Daus, wb twb tuaj ua si ntev thiab ces wb mus tsev tsam kuv niam lawv cem yom. Li ntawd mas. Cov kho siab luaj, mus yos tham nkauj seb. Nkauj Iab, kuv xav hais tias wb twb sib paub tau ob niag peb hnub no lawm ces hnub no kuv yuav tuaj coj koj mus nrog kuv nyob no. Yog koj hais tiag ces mus xwb. Tiag tiag hos Nkauj Iab, vim rau qhov hais tias ib hnub lub caij lub nyoog dhau lawm zuj zus, yog li ntawd kuv thiaj li tuaj coj koj hnub no thiab. Tau kawg mas, yog koj yuav tiag ces mus xwb mas. Yog li ntawd, tsam no los twb lig lawm thiab ces wb mus yom. Tij laug, kuv zoo siab koj mus yuav tau nyab los pab wb os. Kuv los yeej zoo siab kawg thiab, hnub no kuv mus yuav tau nyab los pab wb lawm ces tej zaum nyaj lub neej yuav tsis tshua txom nyem pes tsawg lawm. Txhob poob siab os, kuv twb los yuav tau koj tus nus lawm ces wb mam li hlub hlub koj kom tsim nyog. Ces twb lig ces peb mus tsev yom.